Item songs. Can't live with them. Mostly can live without them. In addition to our insane star system, playback singing, and the general melodrama, an item song is one such element of Indian cinema that the rest of the world just doesn't do. In general, only Hollywood or बाकी major filmmaking cultures में they don't break narrative to jump into a lip sync song and dance sequence. But even in this, Indian films have this one specific kind of song जो I think La La Land और West Side Story जैसी musicals में भी नहीं होगा. An item number. Men love them, women hate them, except when it's a शादी dance floor. वहाँ पे अगर शीला की जवानी पे नहीं नाचे तो भाई क्या किया? By the way, if your name is Sheila and you have been to a शादी where all the foofas are like, अरे शीला आ जाओ dance floor पे आओ अपनी जवानी दिखाओ, my sympathies are with you. It has happened around me once and it's very awkward. But yeah, let's talk about item songs. What is an item song? What isn't? Can an item song be respectful? And what is the scientifically proven greatest, most itemest of all item songs in Hindi cinema? भाई इस वीडियो के लिए मैंने 1970s से लेके अब तक के सारे item songs सुने और उनकी वीडियोस देखी for research purposes of course. तो आ जाओ, let's jump straight into it. But before we jump straight into it, भाई का चैनल नया है तो यार सब्सक्राइब कर लो. बट वैसे अगर नहीं भी करना तो भी चलेगा. इट्स नॉट लाइक यूट्यूब एक्चुअली गिव्स अ फक अबाउट योर सब्सक्राइबर काउंट. बट भाई पूरी वीडियो एंड तक देख लेना एंड लाइक और कमेंट कर देना. दैट शिट एक्चुअली वर्क्स. बाकी काम आई थिंक यूट्यूब का एल्गोरिथम खुद से कर देगा. सो या, आई होप यू लाइक दिस वीडियो एंड नाउ लेट्स जंप इनटू इट. Let's first define what an item song is. Wikipedia बोलता है that an item song is a musical number which is inserted into a film that may or may not have any relevance to the plot. The word item here refers to both the song and the central female performer being an item, a commodity. But bhai, all of these descriptions are more about what an item song looks like, not what it is, what it represents. तो थोड़ा और engage करते हैं इस idea से यार. As I see it, an item song is the ultimate male fantasy, the ultimate male sexual fantasy. A woman, a girl who's not just any girl, she's an item, an object of his desire. And what is that girl doing? She's singing and dancing for a man, performing for him, offering herself to him. But it's not just him alone. The lyrics and setting of an item number are often about the girl choosing one man over a sea of other men who want her and who are desperate for her love and attention. And if there's not a man on screen, the item girl is offering herself to the audience and saying no to all the other men around her. You are the one who's being offered the item. And as a man, that's the hottest thing you can have. एक लड़की जो कन्वेंशनली ब्यूटीफुल है, जो थोड़ी फाइस्टी है, who neatly falls on the Madonna or binary towards the latter, जिसको बाकी मर्द चाहते हैं पर जो उन सबको छोड़ के तुम्हारे पास आती है. So in this video, I'm not talking about the morality of item songs as such or their effects on rape culture and misogyny. I don't think there's much debate on that. But I want to engage with item songs as a gaze. I want to engage with the idea of what makes something an item song, a good item song. By good, I just mean कि मैं एक criteria set कर रहा हूँ and if a song falls into that criteria, it is considered a good item song. So the best item song will contain all the ingredients of a typical male fantasy, something that objectifies the girl the most and in general adheres to the fact that a woman at the end of the day is in control of her man. और अब इस सब के ऊपर अगर सिनेमैटिक क्राफ्ट हो तो और भी बढ़िया या और भी घटिया, I don't know. Before anything, any item song worth its metal needs to have a basic level of musical and cinematic standard. गाना बैंगर होना चाहिए और वीडियो वेल कोरियोग्राफ्ड होनी चाहिए. It should say something. And if not say something, it should at least be sonically and visually appealing. Like Rahman's Turkish-inspired Maya Maya from Guru with these amazing rhythms. Or Mamta Sharma's vocal performances in her various item songs. Or when it comes to the filmmaking of it, look at the set design and choreography in Chikni Chameli. Or the raw energy of Babuji Zara Dheere Chalo. Bhai, who would have thought that a bhais could be a sexual object? तो यार ये तो प्राइमरी है. गाना और वीडियो मिड नहीं होनी चाहिए. अगर गाने का कुछ इम्पैक्ट ही नहीं हुआ तो वो कितना भी क्राइटेरिया को जस्टिफाई कर ले, कुछ फायदा नहीं होगा उसका. बट ओवर एंड अबव ऑल ऑफ दिस, there are some basic things that I think all item songs should have and a true item song should have.
First things first, I think the most important distinguishing factor of an item song is that it needs to be performed at a mehfil, a gathering of multiple people where the central man is a part of a larger crowd of people and the item girl is performing either exclusively for the man or for the whole crowd. And since there are loads of people involved, it goes without saying that alcohol and music to ho hi raha hai saath mein. It's a performance with a clearly defined audience and a performer. Also, from what I have noticed in most of these item songs, some sort of party is happening at a villain's den or something. So there are a lot of guns involved as well. But of course, it's not mandatory. A mehfil really drives home the competitive and public nature of an item song. If there is a crowd of random men and one hero, like in Chikni Chameli, the guy is like, देख भाई इतने सारे लड़कों के बीच में लड़की मुझ में interested है. And if there's a crowd of women performing for one man, like in the original Saki Saki, he's like, देख भाई मैं कितना stud आदमी हूँ. Every girl in the world is at my feet, half naked and ready to smash. तो यार एक communal objectification का होना बहुत ज़रूरी है. शायद इसलिए in my eyes I don't see ये मेरा दिल प्यार का दीवाना as an item song. It has all the check marks of one, but that communal बाजार वाली बात नहीं है. आइटम के लिए एक मार्केट भी तो होना चाहिए ना. इट्स जस्ट वन वुमन ट्राइंग टू सेड्यूस अ मैन इन प्राइवेट, नॉट आइटम इनफ. उस एरा से आई थिंक महबूबा महबूबा इज अ बेटर आइटम सॉन्ग. बस उसमें एक कैवियाट है दैट द मेन वॉइस हु इज डूइंग द ऑफरिंग इज ऑफ अ मैन. ही इज ऑफरिंग हेलन टू गब्बर रादर देन हेलन हरसेल्फ हु इज सिंगिंग. There's this game that I had invented last year जो सिर्फ मैं अकेला ही खेलता हूँ, but it's very fun. You have to think of an item song and then tell me the situation that leads to that song. Like in Ishaqzade, what is the situation that leads to Chokra Jawan? Pause the video and answer in the comments. Or let's say what happens right before Sheila ki Jawani. Trust me, when you start playing this, you will realize what I'm talking about. काफी अच्छी गेम है. इंडियन सिनेमा में गानों का as such कोई reason होना जरूरी नहीं है. From dream sequences to random cutaways to Switzerland to just a character's internal motivation taking a musical and visual form. हमें गाना गाने के लिए बहाने चाहिए. But for a true item song, one thing has to hold true. अगर उस गाने को पिक्चर में से निकाल दो तो मूवी पे as such कोई फर्क नहीं पड़ेगा. Going back to the Wikipedia definition, it is a musical number that may or may not have any relevance to the plot. And this distinction is very important. The distinction between a song that drives a narrative versus just a dance number. The latter is only there for the purpose of singing and dancing. So let's say even though there is dancing involved in Devdas songs, I don't think they are dance numbers like that. The film is all about song and dance, तो उनको तुम निकाल नहीं सकते narrative से. And item songs are a subset of dance numbers. All item songs are dance numbers, but not all dance numbers are item songs. For an item song, there needs to be some connective tissue between the plot and the song. चाहे वो कितना भी flimsy हो. Like, let's take the example of the song Dilbar Dilbar, both the old and the new one. One is a dance number and the other one is an item song. In the film Sirf Tum, Neha, played by Sushmita Sen, is crazy about Deepak. He's avoiding her, but she calls him for dinner at her place. Neha is waiting for him, he doesn't show up, and cut to a foreign location. And Sushmita Sen starts singing for Sanjay Kapoor, होश ना खबर है ये कैसा असर है तुमसे मिलने के बाद दिलबर. एक तो there's no महफिल, it's a dream sequence of sorts. And उसमें भी there is no connection that is attempted between the scene that happens before and the actual song. पहले वाला scene सुष्मिता के घर पे हो रहा है और गाना अचानक से किसी फॉरेन लोकेशन में कट हो जाता है. ऑल्सो संजय कपूर जो पहले उसके घर आ नहीं रहा होता, ही इज विद हर इन द सॉन्ग, सो कोई कनेक्शन नहीं है. सो आई वुड कॉल दैट अ डांस नंबर एंड नॉट एन आइटम सॉन्ग, इवन दो सम अदर क्राइटेरिया आर बीइंग फुलफिल्ड. इट फेल्ट मोर लाइक दैट प्यार प्यार करते करते सॉन्ग फ्रॉम जुदाई. You know, random cuts to another location, people dancing within themselves, walking, a lot of walking. It might be another genre of dance numbers, but यार वो item वाली बात नहीं है इसमें. On the other hand, in the new Dilbar Dilbar from the film Satyamev Jayate, Damle is at a dance bar on a deal. Virender Rathore is on a hunt for him, and in that bar, Nora Fatehi just happens to be dancing. Classic item song plot. Throughout the length of the song, John is eyeing his target who is in the bar. And after the song, the film continues outside the club where Damle is killed at the petrol pump. मेरे लिए ना ये connection attempt करना बहुत ज़रूरी है. It should be that perfect middle ground between irrelevant and absolutely essential to the plot. एक forced connection होना चाहिए. अगर story में बहुत ही integrate हो रहा है गाना तो it's too important to be just an item.
और अगर एकदम ही आउट ऑफ नोवेयर आ रहा है सो इट्स अ ग्लोरिफाइड ड्रीम सीक्वेंस. There has to be just enough of a fuck given to include the song in the main plot's narrative. Kind of like the Johnny Lever comedy gags in 90s films. And that's another reason why I don't consider Ye Mera Dil as an item song. Helen using her sexuality to stop Dawn from leaving is a decent enough reason for that song to be there. Now sure, अगर ये गाना भी फिल्म से निकाल दो तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा. बट यार द लिंक इजंट एज फ्रेजाइल एज चोली के पीछे क्या है और यूपी बिहार लूटने कि भाई हीरो एक बार में जा रहा है जहाँ पे कुछ परफॉर्मेंस हो रही है. यहाँ एटलीस्ट गाने की सेक्सुअलिटी का एक रीजन देने की कोशिश की है राइटर ने, which falls in line with the universe of the plot. In the same vein, let's take Besharam Rang, which I think lies in that grey zone. For sure, it's sexually suggestive. Ask Narottam Mishra and he'll tell you. But bhai, there is no attempted connection to the plot. Pathaan just says, मुझे भी vacation की ज़रूरत है and boom, bikini. Also no महफिल, so not the most item. अगर ऐसा होता कि पठान स्पेन में जाता है और वहाँ किसी बीच पे कोई डांस प्लस एब्स वर्कआउट का कंपटीशन हो रहा है एंड देन दीपिका स्टार्ट्स नाचिंग तो समझ भी आता. बट अगेन डांस नंबर नॉट एन आइटम सॉन्ग. ऑल्सो एन आइटम सॉन्ग नीड्स टू बी डाइजेटिक. इट नीड्स टू एग्जिस्ट इन द यूनिवर्स ऑफ द फिल्म. A real place where music is supposed to be playing on a speaker, like a party or a concert or something. Another factor that distinguishes an item song from a regular sensual love/dance number is the equality in interest. अब लड़की तो अपने आप को ऑफर कर ही रही है लड़के को, बट अगर लड़का एकदम उसे परस्यू करने लग जाएगा, उसे प्यार दिखाने लग जाएगा, फिर कहाँ की फैंटेसी यार. द मैन वॉन्ट्स द गर्ल एंड द गर्ल इज गिविंग हरसेल्फ टू द मैन. ये तो काफी कंसेंशुअल हो गया ना. असली मेल फैंटेसी तो थोड़ी प्लेफुलनेस में है. द बेस्ट आइटम सॉन्ग्स आर दोज वेयर द मैन इज बेयरली प्रेजेंट. आइदर ही इज नॉट इवन सिंगिंग एट ऑल, और अगर गा भी रहा है तो इतना इंटरेस्टेड नहीं है. अगेन गोइंग बैक टू द मेल फैंटेसी. मैं तो भाई भाव भी नहीं दे रहा, पर वो बंदी अपने आप को थ्रो कर रही है मेरी तरफ. It's because of this reason songs like Hot Rasile and Billo Rani fall short. They're item songs, sure, but the customer is too interested in the item. वो बचपन में पापा बोलते थे ना कि अगर कोई टॉय अच्छा लग गया तो दुकानदार के सामने इतना एक्साइटेड मत हो, इतनी तारीफ मत करो. वो वाला मामला है. बिल्लो रानी तो ऑलमोस्ट लव सॉन्ग है यार एक. Both the main leads are indirectly singing the song for their partners and saying कि मैं तेरे लिए जान दे दूंगा. तो फिर बिल्लो आइटम किसकी है? बमन ईरानी की. On the contrary, in a song like दिल मेरा मुफ्त का, Gulshan Grover and Saif Ali Khan barely acknowledge the woman's presence. The only male parts are sung by background extras और वो भी एक ही लाइन है आई थिंक. मेन लीड दोनों अपने में लगे हुए हैं and there's this stoic energy whenever Kareena goes close to Gulshan Grover. कि भाई मैं तो यार नॉर्मल ही हूँ, इसको देख लो यही चिपक रही है. For the relation to be truly item, the man can at max throw money at the girl. एक दो स्टेप कर सकता है शायद. He can even have a few lines catcalling the girl, but anything beyond that is a do it. The purpose of this trait is to show that real men don't chase girls. अब जैसे in मुन्नी बदनाम हुई, you'll say that the male and female parts are pretty equal. 2 stanzas each हैं दोनों के, तो यार आइटम कैसे हो गया. बट तुम जरा देखो कि गा क्या रहे हैं. How the power balance is being established through each character. The song starts with Munni performing for the whole party. And उस पार्टी का लीडर छेदी सिंह, who is टपकाउंग लार at Munni, he's saying things like मुन्नी रे तेरा गली गली में चर्चा रे, भरा इश्क का पर्चा रे. And he's not very subtle about his feelings for मुन्नी. एकदम वो पीछे भाग रहा है उसके. बट जैसे ही चुलबुल पांडे आता है, the power dynamics change. And the lyrics थे, तू एटम बॉम्ब हुई डार्लिंग मेरे लिए. वो खुद ही अपने आप को अल्फा क्लेम कर देता है. एंड एवरीवन एल्स फॉलोज. ही इज द वन हु सिंग्स मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग मेरे लिए. अब तक कोई भी मेरे लिए करके बात नहीं कर रहा था. मुन्नी वॉज ऑफरिंग हरसेल्फ फॉर द जनरल क्राउड, बट एज सून एज द हीरो कम्स इट बिकम्स मेरे लिए. एंड छेदी सिंह इज विजिबली पिस्ड अबाउट दिस कि भाई मैं इतनी मिन्नतें कर रहा हूँ मुन्नी के लिए और ये आदमी एक तो लेट आ रहा है, ईगोइस्टिक है इतना, और अकेले ही क्लेम कर रहा है आइटम को. और मुन्नी भाव भी दे रही है इसको. हमें साफ बताया जा रहा है कि एक असली मर्द वो होता है जो चौड़ में लड़की को क्लेम करे, वो नहीं जो उसके आगे पीछे भागे. चुलबुल पांडे ओवर छेदी सिंह. Even in Kajrare, Abhishek Bachchan, who goes up to the dance floor first, he keeps getting rejected by Aishwarya.
She's actually into Amitabh, जो आराम से पीछे मस्त बैठ के दारू पी रहा है. She's the one trying to seduce Amitabh, and he's just playing hot and hard to get. Amitabh literally बुझाओs the fire inside Aishwarya. Major KLPD. But अभिषेक पीछे से उछल के अपनी मोमबत्ती लाता है और कटवा लेता है अपना. Again, real men don't chase women. तो इवन दो इन दोनों गानों में मेल टू फीमेल पार्ट्स काफ़ी इक्वल हैं, इफ़ यू गो इन टू द पावर इक्वेशन ऑफ द मेन एंड द वुमेन, देयर इज अ क्लियर डिफरेंस जो होठ रसीले और शायद बिल्लो रानी जैसे गानों में नहीं है. एनी सॉन्ग वेयर द मेन आर डूइंग मेजॉरिटी ऑफ द सिंगिंग, दैट टू अबाउट द वुमन, I don't see an item song there. They're more like stalking songs where a bunch of men are chasing and calling out to the woman, like Jumma Chumma De De or something. It's a territory of male sexual fantasy that I would not like to go into, but it does exist. For now, let's just stick to women offering themselves to men. The biggest thing about the item song has to be its sexual and sensual appeal, where the best ones aren't actually about sex. They're about desire. They're about thirst. There's a playfulness to it. Again, going back to the male fantasy. अगर तुम्हें बस सीधे से सेक्स मिल रहा है तो यार उसमें इतना फन नहीं है. The actual thrill is in the item girl withholding herself from the man, yet offering enough to keep the man excited. Maybe that's why bikinis aren't used that much in item song. अगर सिर्फ सेक्स और जिस्म के बारे में होता मामला तो there would be the least possible coverage of the body. But it's actually about the izzat, the jawani of the woman. And this is where the Ghagra Choli becomes a staple in any good item song. It shows enough skin to excite, but covers enough to be left for the man's imagination. And since it's a traditional Indian attire, there is this taboo aspect that comes into play as well. At the core of any item song is the fact that we shouldn't be talking about these things openly. आइटम सॉन्ग्स में वो बात हो रही है जो खुले समाज में होनी नहीं चाहिए. दैट्स व्हाई द फीमेल लीड ऑफ द फिल्म रेयरली डज एन आइटम सॉन्ग, बिकॉज गुड गर्ल्स आरंट सपोज्ड टू डांस इन पब्लिक विद सो मेनी मेन वॉचिंग. इट अपहोल्ड्स ट्रेडिशनल पेट्रियार्कल वैल्यूज कि अच्छी लड़की सबमिसिव होती है और गंदी लड़की चालू होती है, खुले में डांस करती है, छोटे कपड़े पहनती है, एटसेट्रा. एंड बिकॉज ऑफ दिस रीजन आई थिंक फीमेल सिंगर्स हैव गिवन सम ऑफ देयर करियर बेस्ट परफॉर्मेंसेज फॉर आइटम सॉन्ग्स, because they aren't boxed in the role of a lover or a woman who will do anything for the hero or something like that. For the singer, there is a lot of scope musically. अगर तुम lyrics पे भी ध्यान दो, you will hear a lot of ideas like मुन्नी बदनाम हुई. Whatever is happening between the guy and the girl, it is not something that is respectable. Even the setting is a little dingy, little underground, some dance bar. तो मतलब वो उस sense में भी it's like थोड़ा hush hush. In that sense, item songs are an Indian version of striptease. There isn't a lot of nakedness, no sex is involved, but बहुत ज़्यादा sexual innuendo है. They are raunchy. Classic example, the song I Wanna Fuck You. जैसे ही सिंघम का ये डायलॉग फेमस हुआ, जिसमें है दम तो फक्त बाजीराव सिंघम, बहुत सारे लोग ये फक और फक्त वाला पन खेलने लग गए. And in the film Joker, the item song picturized on Chitrangada Singh did the exact same thing before it was changed to I Want Just You, but that was stupid. And it's not the only one. Laila Teri Le Legi, Baghdad se lekar Delhi via Agra, they have the sexual playfulness of a boy who just watched his first hot video. A good item song is one जहाँ पे सेक्स की बात पूरी हो रही है बट हश हश होके. तो एक अच्छा आइटम सॉन्ग ना सेक्सुअल भी होगा बट एट द सेम टाइम थोड़ा संस्कारी भी होगा. इट विल मेक नोट ऑफ द फैक्ट दैट बीइंग इन एन आइटम सॉन्ग सेटिंग इज नॉट संस्कारी. Okay, now after all of this gyan payloading and sama bandoing, let me finally tell you what I think is the best, the most item song which fulfills all the criteria I said previously and some more. It's from a film that came out in 1995 and the song is... Yes, Rajesh Roshan's 90s banger that features vocals by Ila Arun and Alka Yagnik. But before we dissect the song, थोड़ा scene describe कर लेते हैं. Karan और अर्जुन वापस आ गए हैं. They have reached the village from their past life and they are reunited with their mother. Now is time to take revenge from Durjan Singh, who is an illegal arms dealer.
हथियारों की एक डील चल रही है. दुर्जन सिंह, his son Suraj and his two Chintu Pintus are with Mr. Christopher and this random Asian looking dude. डील हो गई है and now is the time for some जश्न. And मुंशी जी प्रॉपर शंखनाद कर रहे हैं आइटम सॉन्ग के शुरू होने का. And the song starts. Now first the song's integration into the main plot. As the song is going on, Karan and Arjun sneak into Durjan Singh's trucks and the Nach Gana is a way to distract the villains while the heroes do their work. That's what I was talking about. Not too integral, but not very random as well. The song is picturized around Mamta Kulkarni, who's the central item figure, even though she's an actual actor from the film. She's with an elder performer and the song is a back and forth between these two women. Okay, so on an insane side note, IMDb here says that this elder performer is Ila Arun, who actually sang the older part, but she's not. You can clearly see that on screen. So there is no direct mention of her on the internet. हर जगह Ila Arun ही लिखा हुआ है. But if you go to the comments of the video on YouTube, there are discussions happening about who this elder performer is. And वहाँ पर एक comment says that she danced with Reena Roy in Jareja O Har Jai. And here she is. Another one says that she is the old lady who blows a kiss to Ranveer in Dance Ka Bhoot from Brahmastra. Here she is. और उस कमेंट के रिप्लाई में someone said that she was in another Ila Arun song, क्यों शर्माए क्यों घबराए. Here she is. Now if I go to Karan Arjun's Wikipedia, it gives me this name Sunehrika Kalwani, but it says that Ila Arun played Sunehrika Kalwani, which is not true. And when you Google this name, you only get results which say that Ila Arun plays Sunehrika Kalwani. तो माजरा क्या है भाई? I don't even know where this Sunehrika name comes from. But sadly, she'll remain another unknown, uncredited actor, performer who is did a very good job, I would say. And the comments on the video agree with it. What my theory is that she must be a folk performer who's a specialist in these Rajasthani Indian dance theatre art forms. And I think कुछ name mix-up वगैरह हो गया. Her actual name might be Sunehrika. And if you are a film history nerd like me, let me know if you guys know her real name in the comments. If you guys know what is some other work that she has done, I would love to check her out because बहुत अच्छा काम था उनका इस गाने में. And now let's continue. अब इस गाने में ना एक प्रॉपर स्टोरी चल रही है, पूरा 3 act स्ट्रक्चर है. One of the reasons why this ranks so highly on my list. क्या स्टोरी टेलिंग और क्या मॉरल कमेंट्री. ममता कुलकर्णी इज बिंदिया, अ यंग नाइव वुमन. अमरीश पुरी और राणा जी इज हर पिया, बिकॉज यू नो राणा जी इज द पिया ऑफ एवरी यंग वुमन इन द विलेज. एंड बिंदिया इज ट्राइंग टू गिव हर साइड ऑफ व्हाट हैपेंड वन नाइट. गांव के लोग इस लड़की के बारे में गॉसिप कर रहे हैं, बिकॉज व्हाई नॉट. एंड द एल्डर लेडी आस्क्स कि यार तूने इतना लंबा घूंघट क्यों डाला हुआ है, कहीं पे मुंह काला करवा के आई है क्या. द गर्ल गेट्स अक्यूज्ड ऑफ स्लीपिंग विद अनदर मैन और सब लोग उसके बारे में गुपचुप कर रहे हैं. सबने उसे घेर रखा है कि यार ये तो रात को कोई घोटाला करके आई है. एंड बिंदिया फाइनली रिमूव्स हर घूंघट एंड मेक्स हर केस कि भाई छत पे बहनोई सो रहा था, मैं राणा जी समझ के सो गई. आई एम सॉरी, ऐसी कोई बिग डील नहीं है. शी इज फर्म ऑन हर ग्राउंड. सब लोग उसे शेम करने की कोशिश कर रहे हैं, बट शी इज इनोसेंट, सो शी नोज व्हाट एक्चुअली हैपेंड. नाउ नोटिस द सोसाइटल टैबू. I'd assume that Bindya maybe just got married, a young bride in the story of the song, and her elder sister is visiting her maternal home with her husband, the Behnoi. A guest in this house and in the village. The Behnoi is sleeping on the terrace and Bindya confuses him for Rana ji and sleeps next to him. बहनोई साहब लेटे हैं कि बैठे हैं? And to this, look at Rana ji's reaction. Dude is fully kinged up. He's like a young innocent woman who's socially outcast. She's at my knees apologizing. And add to that the sexual fantasy of her sleeping with a relative. उसका भाई पूरा भाभी देवर वाला मूड बन गया. And by proxy, the filmmakers want us to feel that sexual tension. Every time she says, मैं तन्ने समझ के सो गई, Rana ji's face glows with pride, as if he's saying, देख रहा है भाई, she confused the Behnoi for me. Now the Behnoi in a Indian household is a very respected figure in the household. मेरी बहन का husband हर बारी जब हमारे घर पे आता है, my mother just loses her shit. She can't even leave him unattended for even a second. So if Bindya confused such a respected man for Rana ji, तुम सोचो कि राणा जी का ईगो कितना मसाज हुआ होगा. एंड दैट इज विजिबल इन दिस शॉट वेयर ही इज लाइक, देख रहा है बेटे. इन द नेक्स्ट स्टैंजा द एल्डर वुमन डबल्स डाउन ऑन हर आर्ग्यूमेंट.
कि भाई बहनोई ठहरा, तूने पिया का चेहरा क्यों नहीं पहचाना? एंड एज सून एज द ओल्ड लेडी मेक्स दिस पॉइंट, सारी सखियां फिर से गुपचुप करना शुरू कर देती हैं. एंड लुक एट बिंदिया, शी इज हेल्पलेस, बट शी हैज एन आंसर फॉर दैट टू कि ब्रो उसने चादर ओढ़ रखी थी, आई थॉट इट वाज राणा जी. वो आधे बिस्तर पे सोया था, आधे पे मैं सो गई, नो बिग डील. एंड आफ्टर दिस लुक एट हाउ राणा जी इज ब्रांडिशिंग हिज आइटम इन फ्रंट ऑफ मिस्टर क्रिस्टोफर एंड द रेस्ट ऑफ द विलन गैंग. After this comes a classic 90s beat switch, digital sample drums and all. We should actually do more of these. As Karan and Arjun steal more weapons, the gossip continues. The old lady, still not convinced, says कि भाई कोई लाइट तो जल रही होगी, चांदनी तो होगी छत पे, फिर ऐसी भूल कैसे हो गई तेरे से? And as the गुपचुप continues, the guy gang is like, हाँ बात तो सही है भाई. They are having the time of their lives as a young woman's character is being questioned. Now at this, Bindya, again in her innocence, says, भाई बहनोई was as लंबा as राणा जी. तो मैं क्या करूँ? Notice the sexual innuendo, similar to लैला तेरी ले लेगी. But she says कि यार मैं थकी हुई थी, I just came up and slept next to बहनोई. And at this, for some reason, राणा जी looks like he's having an erection. कि कितनी innocent है यार ये. मतलब इसको कुछ भी नहीं पता लाइफ के बारे में. एंड आफ्टर ऑल ऑफ दिस ऑर्डियल द ओल्ड लेडी फाइनली इज लाइक कि यार चलो वी बिलीव यू एंड तूने मुंह काला नहीं करा. एंड देन द स्टोरी कंक्लूड्स वेयर ऑल द मेन टेक देयर रिस्पेक्टिव आइटम्स इनसाइड देयर टेंट्स. राणा जी टेक्स 2 of them because you know why not, he's the manliest of them all. Male fantasy fully fulfilled. And after the song, ट्रक से हथियार गायब हो जाते हैं. Perfect flow back into the plot of the film. Perfect item song material. I think the only song that comes close to this is R.A. Pritam Pyare. Visually it is shot and choreographed better, which is mostly due to the improvements in technology. But it doesn't have that level of storytelling and the audio is passable at best. And yes, that was all about item songs. मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था कि यार what makes an item song क्या होता है क्या नहीं होता है. In a similar vein, I want to make one video about male item songs as well, where I argue that there can't be anything like a male equivalent to an item song. Even though there might be some contenders like दर्दे डिस्को और ओ जाने जाना या फिर जब से तेरे नैना मेरे नैनों से लागे रे. But I think in all of these songs, a sexual hetero male gaze is missing. If there are any gay men in the comment, do let me know what you feel about these songs. Also include Subha Hone Na De in this. But yes, this was all about item songs. I just realized that I spent the better half of this month watching item songs and their scenes in films. So my YouTube is filled with actresses wearing deep cut blouses. It's a proper cleavage fest out here. But it's between you and me. It's all for research. Let me know what you thought of the video. What is your favorite item song? And do you think there can be something like a male item songs? I want to listen to your thoughts and I'll see you in the next one.